виян, умбакыжат тиде тек тыгак лийын шога. А кунам мероприятийым ыштыме годым, произведенийжым рекламым ыштыме годым ме тыланда эреак полшена. Нигунам иканат огына ыште манын огына ойло. Таза лийза, коктынат, кок ӱдыр-шамыч веле улыда вет? Трудно. Если каш толеш, же. Таза лийза чыланат. Ну, там организатор вдвоем, организаторы отпускали вдвоем. Уныка-шамыч тыгай, шочшо-шамыч да тоже тенданак тыгаяк таза лийышт. Пырля пашам ышташ, умбакыжат. Может, еще вес иктаж-могай шӱдыр мемнан лектеш еще. Ала тукым гычда тендан кодшо гана. Маргарита Николаевна уже уныка. Уже уло, ну туге, да, уже уло гын, туге гын мыланнат лийже пырля пашам ышташ. А тыланда тере мемнам шӱкенак шогыза, вот тӱм ышташ кӱлеш, тудым ышташ манын. Напоминаю. Мы же вожылна. Ида вожыл, молан вожылда? Мы поддержим. Маргарита Николаевна, они нам презентацию оставили еще, можно на компьютере. Мемуар. Да. Уже чыла погымо даже, да? Да, если, да.